Haino hai belai kheno thumthum khe pha salni phungni 7ta tamani jorao Dharmanagar to Agartala thangnai malkhung kolok bisingo monorail station o thalik baniya khlainairok bai TT yak tisajakha hwnwi koktwmani bisingtwi khwnai mankha. Phiyaba saboni cha saboni chaya tabuk phano mungsa clear kwrwi kho. Choikar naitongdi Kubui Kok TV ni mangpili o. ঘটনাটা কি হয়েছে? ওই তো খোলা নেওয়ানোর সময় তারা পাবলিকে ওই বগি, মালের বগিগুলো তুলছে না, তারপর তুলছে ওই যাত্রী বগিগুলো তুলছে। তখন টিটি দিয়া ওই ঢিল দিয়া ফেলাই দিছে, আর এইগুলা খোলাখুলিগুলা। ওই খোলাখুলি দিয়ে তারপরে তারা রাগ উঠে গেছে, গাড়ি রাগ উঠে গিয়া ওই কিছু হাতাহাতি করছে আর কি। ওই টিটিরে মেয়ে ছেলে লইয়া পিটা দিছে আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা। কয়টার সময় হইব ঘটনা? ঘটনা হইলো 8টা, 8টা, আনুমানিক 8টা। 8টা না? ঠিক আছে, ঠিক আছে। আপনার নাম, স্যার? আমার নাম ধর্মমণি চাকমা। सर, क्या हुआ? कुछ सुनाई दे रहा है, mono rail station पे। आ रहे थे ट्रेन लेके, हम अपना स्लीपर चेक कर रहे थे। पैसेंजर कंप्लेन किया कि हम लोग के जनरल डब्बा में पूरा सामान भर दिया गया, आदमी को खड़ा होने का भी जगह नहीं है। तो हम गए, वो जिसका सामान था, वो सबको बोले, आप लोग सामान उतार के ले जाइए, एसएलआर खाली है, एसएलआर में ले जाके रख लीजिए। उसके बाद वो लोग पूरा ग्रुप बना के आके हमको घेर के लगे ऐसे मारने पीटने और कपड़ा उपड़ा सब फाड़ दिए। कौन लोग है सर वो? वो लोग सब सब्जी वाले हैं, लेके जाते हैं डेली, उन लोग का अगरतला लेके जाते हैं। कितना टाइम है सर? 7:30 बजे। अभी वो लोग किधर चले गए? वो लोग अगरतला साइड गए। या हम मनो लोकल का है क्या? ये हम उतना नहीं पहचानते हैं कि कहाँ, पेचारथल का ही लोग, पेचारथल और मोनू का ही है ये लोग। कुछ नाम वाम पता है सर? हमको कैसे पता रहेगा, जनरल पैसेंजर को कैसे पता रहेगा? लेकिन वीडियो है, वीडियो में सब कुछ दिख रहा है कौन है। मेडिकल क्या है सर? हॉस्पिटल क्या है? अभी नहीं गए हैं, जा रहे हैं, जांच कराना पड़ेगा, इंजरी है। अतुल कौशिक। Takhuk, chwng oro monorail station o phungni malkhung kolok Agartala bwkhak thangnani o, TT bai oro mwkhwtwng phalnairok kisa oro kese kereng jwngjal achaikha hinwi khwnamani, nwng le ah jorao nukjak da kisa? Chwng oro no tongo, tong phano chwng thangwi naikha ta. Tamo kok wngwi tongo khe ba tamo wnglai hinwi chwng thangwi naimani. Thangwi naima se yango malgari o jaga o chakma rok kajak. Hwnkhe oro TT thangwi habwi borokni thalik no nawi khiklai rohorkho phataro. Mal tangwi thalik rok tisa hinwi. Hwnkhe abono hwnkhe o chakma rok khai saka, nwng bidi tamani fine. Fine phano nwng bidi. Fine nangkha nwng fine bidi. Hwnkhe nwng tangwi thalik no khiklai rohorna nangba. Mane abono borok kaijakna laikha ta. Aboni bagwi yak da tisaka TT ni saka o, aborok le nuda nukha na? Yak tisalai tisaka. Ang video shoot khaijak tongo, video ang rima.